Mira, de aquí me tienes, os voy a mandar un vídeo de vuestro regalito. Pues, me encanta. ¿Qué va? Le tengo puesto un aleatorio, entonces va por toda la casa, ¿sabes? Después le dejo actuar levantando todas las cosas porque para que no se choque, luego las coloco y arreglo. Y se tira así como hasta que se acaba la batería, que le dejo por toda la casa. Me voy y aquí le dejo. Ahora que se repite bastante este. Así que lo que haga. A ver para dónde va ahora. Que no pasa por ahí. ¡Hala! Para las habitaciones, chaval. No, no. Ay, mira, se da la vuelta para limpiarlo por el otro lado. ¡Qué fenómeno! Venga a mi habitación.